Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Awan tikas na nga plano ta, Alex. Awan. Adaman ta. Ti planong ang gabrond. Biniglanak. Yung mada plano ta. Nga agurnong. Para ti masakbayan. Para ti panangpangon ta tikbalin nga pamilya ta. Amanda no dito'y laeng ti pagtrabahuak. Adun nga tawen sanak tupeng nga makornong. Ngam na mapanak ang trabaho di Dubai. Halistuak lang makornong. May isa dua talupat nga tawen. Adan tun balay ta. Adan tun lugan ta. Adan tun puunan ta ng negosyo. Ngam no dito yak nagtrabaho. Ngam jak kayat ngumadayo ka, Alex. Jak kayat ngumadayo ka. Jak kayat. Di ka palubusan. Masa pula palubusan na. Gabutad na plane ticket ko. Inton rabi ni bigat ngagplayak. Talaga ka di nga panawan na. Para matlayang ti masakbayan ta. Paset ti plano ti panangbangon ta ti pamilya. Kaya ka rin kumamanda. Nga agur-uray ka. Ti panagur-uray mo isutil kahit kumangeg. May karim ka di? Kaslasan ko ang mong ikari, Alex. Tano matayo ka. Kaslaarig na nga napukaw kan. Diyak kaya ti LDT. Uno LDR ako na. Long distance relationship. Among ka di, nga ti panagin na dayo, dagit agay na yan. Kaday ti pakaalaan, ti panakalipat. Mabaling na malipatan kanto. Uno saan kat siya ti makalipat kanyan. Uno aglinipat na ngagpadpada. No amaklo ko gasto ti planom. Adayo ko mangintad ko pa iti bagikan ka. Ngam naalam mo ti kayat mo. Sana ko ni Virgin. Awanan ti mabaling ko pa yung ipagtangsit iti sa baling nga lalaki. Nukas pagarigan ta sikaan, ta saan nga siya ken siyak tagkatuluyan. Mabaling mo ta agawid, kahit kundi kinana, kahit kundi maturok. Kahit kung makapagpinakada ta nga na yung bag, kahit kung ikarim ti pa nagururay mo, Jack may ikari. Alawan ikarik ita, ngam Jack may panamna mga tultuloy ti pa nagururay ko. Nanyat mo, baka iti papanam nga lugar ket adda makita nga sabali nga babae sa dyan. Agururay to ti awan. Uno saan? Iti yadayom. Adan to sabali nga lalaki nga pakarek nakakiti hayat. Ket sanggan to nga maoray. Nagngaro din. Ngayon mangnamnamak, Amanda. Nga agur-uray ka kanyak. Gabotay karikmet. Ngagsubli to. Manong name day din tinaudi apa nagsalita mi irisangon-sango kini Alex. Nabayagan ti relasyon mi tanad na nin duwang atawen manong. Inaklon ko, gabuti patpatig ko, kanamok kan patcheck ni patpatig na. Ni paay ko ti amin-amin ko ken kuha naman nung name ket sipod met idin. Basta sweldo, uno katapusan, uno kinsenas ken katapusan ngagsweldo. I-date nak. Agla dinner kami, sakam tumapan iti hotel. Maminduwa man nung name iti makabulan, nga da mapasamak ka na kami. Ngagpapas kami iti kagsak kini Alex. Ngimita, kasanupe ita.
Ket umadayon isuna manong nemi. Kasano pa ita manong nemi ket pinanawan na ko. Iso nga kalpasan, ti talong aldaw, timawag, at daisunan sa Dubay. Pinanawan na ko. Nagdakil nga kawak, iti kaawanan manong nemi. Nagruna lang aruden, idi, ta, mapasapasatan. Matagal ko na itong pinag-isipan. No idi manong nemi ket maminsan iti makalawas nga tumawag. Idi kuan mamintwalaengan iti maysa nga bulan. Idi kuan manong nemi kasla maminsan langan. Wano quarterly. Ket no kasta nga salangadak. Apita ka lang nga tumawag. I'm sorry. Kasli ti trabaho kami ni. At dagiti field. No maminsan, awan signal iti ayan ko. Kan talagang bisiyag. Amanda, ure man no kasto iti klase iti komunikasyon ta. Magnamnamak ako malata, nga adhak na silalakip ken ka. Adhak ka mangipatpadek ken ka. Agur-ure ka kuma. Ur-urayem ti panagsublik para iti panakatungpal dagiti arapaap ta. Ikarik ken ka, siksikan tulaing. Ikarim kumamit, tagtultuloy nga panunguray mo kanya. I'm sorry, Alex. Ngamsang ko may kari. Nangruna. Hindi maamuanda nga dakat ti abroad, adumanin di kita agarim kanya. Hindi may isang arabi, manong nemi, imbaga kaniyak ni Alice, nga kapsat ko, ading ko, nga dasang haili. Manong nemi, ngimsak ba nga rimuarak, simbrek isuna, indirgap na tiridaw, ti kwarto, kapay. Manang, apa ka sinunubyo ka? Ni Manong Alex, ada di abroad, agsakripisyo. Apa agintrating ka, iti mangarim kang ka? Hanggang may pa nag-asawa kina Alex? Kansanak nga isuro, Alice, amok taramide. Manang, kakaasimot ni Manong Alex, no, sa mong urayan. Kaasimot, mangnamnama nga, agur-ure ka, kalpasan na, adumat na kita kararap kang ka. Uno saan ka, baka no, maadaan ka sa baling nga nobyo. Amok taramide, Alice, di nakisuro, dalalang imsi ka. Manang, kahit ko lang ipalagi ba, sa among isuksukat ni Kuya Alex. Kasi anong tiyak isukat? Nag-abroad, nasaan nang imbaga, binigla na. Inaramnak nga rod ni Romel, manong nami, kadi sinangok isuna, flowers for you, Amanda. Kanada pasurot na nga chocolate. Agamanak, Romel, tugaw ka. Imayak tapno. Dito man lang imbaga kang I love you. Romel, amom samat na sinunubyo ah. Wana, sinunubyo ka. Ngamaday tayo adayo. Saan nga na siya at komunikasyon niyo. Kaya't nang asawan, adan sa bali nga babae, itibiyag na sadyay. It's unfair. Nada sa bali ng sadyay, mga nakabatan sa bali. Lipate mo ni Suna. Kaya't mo ka di, nga agragragsak sadyay, sika dito kita agib-ibtur ka nga uray ti awan. Saan kong pamadpadagas na ito kini Alex? Ngayong kaaduan na 99% nga awan tagbalagi nga LDR, long distance relationship. Di dito pa agasawa. No maduyod di may isa. Mag-aramid di may isa ang mabati. Nga gayati sa bali. Uno saan da di umaduyod agayati sa bali. Agasawa na na. Anyan to lagi din da gaya na at palaan. Ay, hitan ka, Amanda. Kadnos aklunan na planon ta adagos ti kalaysa. Kat sangkan to ang panawan. Sangkan to away bayan. Kabigatan na manong nami
may panggip kini Romel tibag sa salita mi kada mama. Uno kada nanang kunak ko man. Tada ko rapat kamlaan. Manang, saan ka agad entertain ka na kiti shooters mo? Pari, yarig mo lang ang asawa kayo kini Kuya Alex. Alis di naka-adiak isuro. Umit nga minanan. No talagang ipatpatig mo ni Alex. Saan ka nga mang-entertain ti sa bali nga lalaki nga mang-pasyar kang ka? Nanang, hang kabay agasawa kini Alex. Kad numamon ni Alex nga Nag-entertain ka. Natam na may nga warik na. Pasul na. Api kami nga pimanaw. Api kami nga imendoy. Nanang, Alice, didak pakibiyangan. Amok tararamidak. Apay, naurang ka din ti panagtalag kan panagayat mo kini Alex. Saan ka din ang makauray? Adan nasurok nga makatawan manonemi nga awan ni Alex. No idi kat mamindua nga tumawag iti makabulan aging gana nga maminsalaeng ti quarterly aging gamay salaeng ti makatawanen. Aging ka manong nemi nga naawis na ni Romel nga nag-date. Nag-dinner date kami. Alam mo na, Alice, openg makidate ka. Alam mo, no, pasyaran na ka lang. Ngimita, makidate ka? Dinner date? Di kasi lahat relasyon yun. Di nakpakibiyangan ko nakmait. Amok taramidak. Kasi mo ti Kuya Alex. Mangnamnamang uray ka, kalpasan na. Saan ka ba nga makauray? Sa mo ka din ipagpatig ni Kuya Alex. Di nakpakibiyangan ko nakmait. Data ni Roman. Inakon. Di nakasin nakon. Aglogan ako ni Tikot Sena. Manong naimi maragragsakan ni Romel, siyempre, tanabayagan niya awis na ti date, ita lang patgak manong naming. Dada kami ti restaurant, nag-order kami, mabalin tatpinom. Nadalatakin ka, nag-order ka ti harak ko namin. Anya ka dito araramid din yun ako ni Alex, nag-date kayo. Ag-dinner kami, and then, kalabasan na. Check-in kami. Mapang kami di hotel. Nagpapas kami. Iti onos ti 3 oras. Mabaling ka din ang kasta mataramidan ta. Gusto nung kumakasta taramidan ta. Katsang ka ba't nga boyfriend? Di boyfriend na kita. Aginom ta. Manong nemi tinaugan na ti duwa nga baso inted na kanyak ti maysang inlibas kong imbel. Kasta. Naging gama kadlaw. Abi, diyak madlaw nga mabartek ka. Abi, siyak na ba't liya mabartek? Mangantan. Adatuyin ti kananta. Nanganaklattan manong nemi. Naging gama manong nemi nga talagang rimasawin. Amunan tag-chancing. Imasadag iti abay ko kat arakupan na ko. Romel, saan ka ang bastos sa kasta? Kastan tumadlatong pal na, sweetheart. Gamit lang tabayadak dito kinantan internet hotel. Yung mapisan ka ang baratak. Nabaratak ka kumaitang karkarabasan na kumaitan. Amok doon niya tidaga sa panggam mo. Iso nagsakbaya. Bastos ka magkayam. Baglagid din, tasana kay minom. Timagdera kon manong nemi ket pinanawa kon. Hey! Itulod ka! Glok ang gatikot sek. Babotegan ko ng makilogan kang Romel. Gabot ang bartagkan, tiya kahit matisgrasya. Kanya kayat nga. Tiladat pangiturungam kanya. Mabit lang. Ingkawid nak manong nemi. Kahit gabot at talaga pilitin na nga agkan tinungpak manong. Tinungpak uwed. Apek tungpak. Ditakan. Kahit manid po ita. Jakun makita. Jakun kayat ang makita panagrupropam.
Siring pa lang da mama, unananang kini Alice di sumagpetak manong. Ate, apa yung nag-tricycle ka? Sana ka intulnog ni Kuya Romen? Bastos na diyang lalaki. Baglagi din, tanagsakbayak. Pagbabarte ka nakmatin, arakupin nakmatin at ako. So nga pinanawa. Ila, dandanikan manang, luwapekit ngamin nga nakidate ka. Kit sa mumot ang nobyo. Na nang nabintas din ang pasamak, tap nung maamuak ti kinatao na. So nga, awanin da diyang Romen. Jaktun kayat ng entertain. Ngam tumawag-tawag manong naming kan silek, umaylat ta dito balay nga mga pasyar kanyak ng sami apaspas ken. Pastare urayan nak manong nami ti sangwanan no sa ruangan ti pagtrabahuak ket no agruruar kami ni pagtrabahuak manong nami sumurot-surot. Ngam talagang pabayna. Aging gaing black ko nga namin pinsan. Ket napukawan nga namin pinsan manong nami ti komunikasyon mi. Ket share dengan nako ni Romel. Ngam si marunon ni Arnel manong. Aday din upat nga tawen sipud adda ni Alex iti abroad. Humanan ti kami nakasyon. Kasla nang lipatan nga namin pinsan. Lamanang adamat manan entertainment kagarim ken ka. Alice, awanan ti kami nakasyon mi kini Alex. Saan ko nga makontak? Dinakmaten tawagan. Isong ti pa nagkunak. Adan sa bali nga babae ti biyag na. Isong rumbang maten. Nga mangalak maten ti sa bali. Nagpropose ni Arnel manong nami. Ngam jak mo't makapagdesisyon. Tawang mat ti mariknak nga ayat kang kuana. Kasanong aklo na. Kadyak mat ipatpatid. Aging nga idi mauman ni Arnel manong nami. Saan mat na nagpakpakita. Idi tatibay isang aldaw manong nami panagururay ko tilugang ko idi adag sa ding akot sa iti sangwanan. Idi mangig ko tinagan ko. Amanda? Amanda? Idi ta adda dumsaag manong nami nga lalaki manipod iti kotse idi makita. Alex! Yes, siya Amanda. Nagsubli akon. Alex, kutsek. Madama ti break in. Oh my God, tulod ka. Alex, sika ka di ka talaga. Siyak. Abay na nagbalbaliwan ti langat. After more than 4 years. Insagbat mo ti asawon? Sino umat asawak? Awan ti sa baling asawaik mo saan nga sika. Kadapat siyang kuma. Nga awan ti sa baling anubyo. Tsak mamati. Gaputan nagtali na edak tapuso ken panunod mo. Aduman na kita nagharim ken ka. Ngayon patsyek. Ken mang namnama. Nga siyak laing yung tipatpatin mo. No, aping kami nga saan ka nga nalipatan. Aping kami nga saan ko na ibaw intirig na kiti sa bali. Nagado idi. Gabuta, siyak laing tipatpatin mo. Mekan, aglugan ka nito kutseta. Idi makalugan kami manong nami inawid nak inarakop nak inagkan na dagiti bibig ko iti nakapapaw. Alex, Amanda. Inutugan ni umuna pa pananda. Agdiretso ta iti hotel? Uno, bisitahan ti site. Ti may patpatakderin nga balay ta. Ano? Nada pa yun? O dua lawas itahan. Nga narugyan ti balay ta. Sige, intan. Umunain ta. Kitain ti may patpatakderin balay ta. Awang pa iti magkita nga panagbalikas ti balay ng ti plano kat wow, nakapinpintas. Nakapinpintas. A dream house para karata. Inyamamunak karagiti obreros na manong name obreros da itang mapatpatakber nga balay. Kag balintong asawa.
Inton malpasin di balay, may gidan doon ti house blessings, ken ti pa nagkalay sa amin, kinunana. Si Maruno Manunemi, nga napang kami ti restaurant, apay nga, dito pa lang, i-take out talatan sa tamapan ti hotel. Apay hotel pa lang, kinawamitin makaigawit ti kalay sa ata. Yes, iyawid kang rot sa balay. Kit sa balay, nagpapasta, mga may panti ilit itong galmay sa ganata. Uwen manong name iti likudan nga ado, dagiti ng padas, nga ng purus, ng lukat, tinakaserra nga puso. Sanda nga nagbaligi manong name, saan ko nga naramid ng ibawing tiriknak ti ayat ko iti sa bali nga lalaki. Iti likudan, nga saan nga na siya ti kaminokasyon mi kini Alex. Iti likudan manong name nga agpapauyo ako no jak kinanungan ti iyadayo ni Alex kanyo. Ngam gayam te kunada manong name no talaga nga napudnot pa nagayat mo. Ure anyat mapaspasamak. Agur-uray ka. Ti panagur-uray agbalin nga balay ti resulta. Da kami nga rod manong name kini Alex tinagkalay sa natungpal da kitara pa minadan kami ti kabukbukudan nga balay. Nga di kalpasan ti seremonya kan resepsyon. Inse brumin ti balay mi manong name ti master bedroom. Dito'y nga nagmaris rusas dayta nga balay nga namsag kadagiti asog kanaring eng niragsak. Nga iti dayto nga balay, pagtaingan, tinaggayaman nakikinamatan dagiti talungan dakmi. Wenda kami matlayang tinagkatuloyan kini Alex, gabutadan kami ti pudno ayat. Iti likudan, iti LDR, ako nada, long distance relationship. Sana pulos ka nagayat ni Alex ti sabali, ket nagururay akmet, anagbalagi, tinak pa nagururay, nga baligi ragsak nga awan patinggan. Dado nga ro ti pakabuklan, ti ababa, nga lagip tinapalabas ko manong name, ket thank you iting ka panangibasa, thank you iting ka, thank you mat kada kitay nagbuya, ket sabi ko ma, tadamat naibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kada kiti padag ka nagbuya, ken nagdengeg. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Amanda itilawag siya. Papagayam, ingkay to balbali yung mangigan iti at atidog nga panakaibasa, dito yung nga pagkasalitaan ni Amanda iti Lawag City, dito ti maudi, and ti pagpilian para ti panakapili ti best letter of the fifth week iti bulan ti Oktubre. Iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ken di programa tayong lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ni manong nyo anemi na ito, Nemi Ruiz, host ti lagip tinapalabas. Ket madama kayo nga agbibuya dito page ni Paring Ray, nga Ray Fiesta Sentenciador Award page iti Facebook. Paki-like, paki-share. Ket no saan kayo pa nga nag-follow iti page ni Paring Ray, ag-follow kayo ko. Kaya dito no i-upload dito nga video iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Paki-like, paki-share, ken ag-subscribe kayo ko. Lakaw. Into no aldaw 12:30 to 2 ingkay ton mangigan ti panakay waragawag tinapili nga best letter of the month of October, the 10th grand finalist. May salaengen nga grand finalist sa ito. I-replayan di grand finalist letters, stories sa ito pilianin no sino. Ti umawat iti 50,000 pesos nga grand winner, 30,000 pesos the first runner-up, second runner-up 20,000 pesos, third runner-up 10,000 pesos, ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Maukuron da amin tilay, ken kastamat ten may kanda iti plake ti pamadayaw. Yeah? December 16 to ang pasamak data, birthday ni Paring Ray. Advance happy birthday Paring Ray.
Into the next month, talulay nga lawas nga ibasa tayo digiti surat. Talulaeng ti weekly winners tayo. Param di talo, magpili tayo itong ti 11th grand finalist. Tada ito last week, iti November, rugyan tayo itong iti agi-replay kadagitay grand finalist stories. Yeah? Ti grand finalist iti January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Yan. Ket saan tumadesisyon na nin? Babayan ka dagiti Board of Judges. Okay ba? Okay. Kablawan naman, dagiti madamang mga buybuya kada tayo. Ada to'y buybuya kada tayo ni Erlinda Estabilio, ni Norelin Perdido Tamalay, sino pa? Ni Josephine Stango, ni sino na may isa? Dayan Tagupa Balalay, dati kabsat ni Florendo Tagupa nga ba sa grand finalist tayo. Okay? Thank you. Ayan, ito yung kay panagbuya. Ken panang-share dati video tayo. Live tayo iti page ni Paring Ray. Ni Perlita Glipay Matias, thank you. Ni Norelin Perdido Tamalay, ni Erlinda Stabilio, ni Erlinda Pantirosete, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., ni Marceline Fiesta, at San Nicolas, ni Opelia Bagawisan, Erlinda Aquilina, ni Bobby Palada, ni Chester Baldubi, iti Badok, ni Josephine Stango, iti Malaysia, ni Amalia Rapanan, iti Pangasinan, ni Altea Eugenio, Ejercion Cabugao, iti Nueva Ecija, ni Mariano Haban, iti Santa Cruz, Ilocosor, ni San Plaza Pablo, iti Pidig. Good day. Sige. Okay. Sige, kuman. Okay, pagayam, intro madamdama, awan ti dirmanong nemi. Session ta ita Sorry ante ba't na makapag-record nga ako may replay. Intro no malim, patubos ti apo, idi kalman laing ang data ito. Yeah. Thank you for watching. Salamat.